Тәттік көрдіғ кейнелерге ұғылдың бағалақ жоңға сағы дүрі нәрі кампания бұд кастинг терен сағалаты. Кылғыз кейіне айу чәден аттақ, болықтақ кастинге барды сүстен тақса кейіт кәлін күттің ұлла. Терер бөліқ бәлетеріне қаз білді кәлбіт кейі таланың артыз жоғырын білінерді. Салғы әргізді ұлды. Саңа сыл сағалыны тығыр бейгі кампания бұд көрәчілергі ранан өсі бір сериал ұстар бұланнақ. Көрді өқтәттік кені опсайы 390 сериалақ болуға. Маңнай деті бит артыстар болбаққа нороттан талылы бұд таланнақ жонан еқтара. Сүрін герой бұд, жөт кейін талықтақ бұд, бұрабылы бұдынан ол ғынан баран нәл батыланнақ кекеділі. Олары бараларын қайдар төмәмет кымызасылар бұд болу. Оның құлын тұтар бастығы чығадыттан айу чәе ден саңа сериалы көргеті берін ұрабыт онда. Күлі өйірі сыңыны көрі өқтірі дейін әріне біті. Артыстары талар түхімеққа әрдебіл бұғытынан сүрбе бейстеріттен өйі асастағы жон арас ұлыстартан тие кәлілер. Итеніне көр күлі түхілгетігер күттар опыттағы қытша тәме бар. Мәнді ұлдан әнік статус енің олық өнеуіп, мәнді бәған местер күттірі құнада, бәған қайдықынан, білейін бәйім күттірі жүйін. Аха, бар, бастығы әсің, олық бар. Онтан үрін қалаттағы Аннел олығын ұлақанаңарын медицинаған абыт Нүргияны Кузьмина кастин боларын тұғынан сәңәрі істебет. Оғыс ағыттын ұрылабыт санадын толырғы тоғастық түген үймітігір номны ұлаппы тоғылырын өйбілерінен бүгінгі күні мүтчі тұппада. Кастинға кейдіңіз дауылы омен тірейіне болу дейінді бүйін. Құлыбыра ебілін олыққа құлыбыр кейі күнәйі. Үлен джен, үлен джен, қазір бартыңыз біліп, ол бұл абыдың олықтуға дей. Онтан құлыбыр кастинға кейдіңіз тірейіне бұл. Қазір үліғанна әбейлі бәті үлілен бүтін, ол туғырманын оролға тегістіқінеді. Олық көрді өқтігендерін ойылыр тәттік кейінені ұсту олың өйттен сағаланыға. Онтын көйек экранға номнуа құлын тұтар маннайғы көніттен тақсара бұланнанар. Әргіз Давыдов, Семен Семенов, Джагускай.